Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv ua ib zaj video qhia peb mus ua lub hais tias tuam txhab tsis nqis peev no xwb na yom. Ces hais li ntawd ces peb mus saib na, kuv coj peb mus saib. Yog lub ntawm no na, lub ces yog lub no na. Peb mus taim tom, peb mus ntawm Txus Leej mus taim tom Zav tom Tsoo taim los ces zoo li no na. Tiam sis lub no yog ib lub lag luam tsis nqis peev tiam sis rho tau nyiaj tiag tiag na. Kuv yeej rho tau lawm, kuv yeej tshaj tawm tau peb sawv daws paub na, muaj ib txhia ces twb ua lawm na, twb ua rho tau ib ob zaug nyiaj lawm na yom. Kuv ces kuv qhia ua rho tau tib zaug nkaus xwb na, tiam sis muaj ib tej tus phooj ywg ces nws tsis paub mus ua nyij vuj na yom. Ces nws hais tias nws ua nyij vuj tas nws tsis ntxiv lug tau tom nws cov tias xuv nyiaj tod no ne yom, tom lub no no ne yom. Ces kuv coj peb mus ua na, kuv qhia peb mus ua nyij vuj thiab coj peb mus saib lub tuam txhab ntawm no muaj dab tsi zoo na yom. Ua ntej peb mus ces peb mus lub app no mus na, nyem lub app no mus na. Thaum nws tawm no tuaj ces peb mus nyem qhov kev đăng nhập no na. Thaum peb đăng ký thành công ces peb mus nyem qhov đăng nhập no kom nws tawm los na yom. Đã biết no. Thaum nws tawm no tuaj peb mus saib peb cov nyiaj nyob twg no ces peb mus ntawm lub tias của tôi hauv qab no na. Của tôi no, nyem tias của tôi no, ces peb cov nyiaj nyob ntawm no na yom. Peb cov nyiaj nyob ntawm no na. Kuv ci kuv muaj twb muaj rho ces tam sim no ces tshuav 8,000 thiab 800 doog xwb na yom. Ces kuv coj peb mus ua nyij vuj na. Mus ua nyij vuj no ces peb mus ntawm tias no mus na yom. Peb mus ntawm tias trang đầu no na. Peb mus ntawm no na yom. Peb mus ntawm lub trang đầu no na. Lub trang đầu no na, peb nyem ib teg ntawm no na. Ces mus ntawm no mus na. Txog li no no ces peb mus nyem hais tias Facebook no los kuj tau, lub YouTube no los kuj tau na, lub no kuj tau, lub no na, TikTok los kuj tau na. Kuv coj peb mus ua ntawm lub Facebook xwb na yom. Coj peb mus nyem lub no xwb na. Mus nyem ib teg lub Facebook rau. Thaum kawg tawm no tuaj ces peb muaj ib txhia ces peb tsis paub na yom, tsis paub ces peb mus nyem qhov tias nhận no xwb na yom, nyem qhov nhận no tas, nyem qhov no ces hais tias thành công no na. Nyem plaub zaug, peb nyob vib khoom xwb ces peb nyem plaub zaug ces tas na. Ces peb mus nyem qhov no tas ces nws hais tias thành công no ces nws tsis paub ces nws hais tias tau lawm no tiam sis tsis tau laib na, tsis tau hoàn thành na yom. Ces cov nyiaj no tsis tau ntxiv mus tau tom nej cov tias sab tod na yom. Ces kuv qhia peb mus ua na. Ces peb mus nyem ib teg qhov no na, qhov dag dag, qhov nhận no na. Nyem ib teg qhov nhận no. No ces nws hais tias thành công no tiam sis tsis tau, peb mus nyem plaub zaug hauv no ces peb mam mus ua sab tod kom thành công na yom. Ob zaug na, peb zaug na, plaub zaug na. Tsam no ces peb mus nyem ces lawv tsis kam na yom, tas nhiệm vụ hôm nay đã hết hạn no na. Ces no ces peb mus thim los na, peb mus nias lub trở lại, lub trở lại no na, peb nias lub trở lại no. Thaum kws tawm no tuaj ces peb mus nyem lub tias nhiệm vụ ntawm no na, lub nhiệm vụ no na, lub nhiệm vụ no na. Peb mus nyem lub nhiệm vụ ko peb rov mus ua ib zaug thiab na. Mus nyem ib teg lub nhiệm vụ no na. Thaum kws nws tawm no tuaj no ces peb mus nyem qhov kws mở liên kết no na yom. Peb mus nyem qhov mở liên kết no na. Nyem qhov kws mở liên kết ko tas ces nws tawm, nws zaj kws liab liab tom no ne yom, nws zaj no, zaj tias gửi để hoàn thành nhiệm vụ no no ces zaj no mam txig tuaj ne yom. Peb mus nyem qhov kws tias gửi liên kết no ces ib tes tas ces nws quảng cáo tuaj, nws quảng cáo tuaj ces peb mus trở lại, peb mus nias lub trở lại nram no ces nws kab no cig tuaj na yom. Kab no mas ho cig tuaj ces peb mus nyem kab no ces nyem kab tias gửi hoàn thành nhiệm vụ no no ces thành công na, cov nyiaj no mam li ntxiv mus rau tom peb lub tài khoản na yom. Ho yog peb mus nyem sab tod tas xwb peb tsis tau ua ntawm no no ces txhais tau tias tsis tau hoàn thành ces tsis tau hoàn thành nhiệm vụ ces tsis tau ntxiv mus rau tom peb cov tài khoản na yom. Qhov ua nhiệm vụ ces no na, mus ua na yom, mus nyem ib tes qhov kev mở liên kết no na. No ces nws quảng cáo tuaj ne yom, yog thaum peb mus xaiv peb xaiv hauv Facebook ne yom, ces nws tshwm tuaj Facebook na. Peb mus xaiv lub YouTube no ces nws yuav tshwm tuaj YouTube li ntawd na. Ces ua li no yom, li no ces saib kab no cig lawm na yom. Puas tas peb mus nyem kab kim tom no tas ces thaum no tsam no ces kab no cig na yom, cig tuaj ces peb mus nyem ib tes qhov no, no ces tas ib nhiệm vụ na, ces peb rov mus nyem qhov tias mở liên kết no na. Peb rov mus nyem ib tes qhov mở liên kết no na. Mus nyem ib tes qhov mở liên kết no ces nws rov quảng cáo tuaj ne yom, ces peb mus nias lub trở lại thiab xwb. Ua li no ces qhov kim no rov cig thiab na. Qhov no qhov kim gửi để hoàn thành nhiệm vụ no rov cig ces rov nias ib tes tso. Na ib hnub peb nyob vib khoo xwb ces ib hnub peb plaub nhiệm vụ xwb na yom. Ces peb rov mus nyem qhov kim mở liên kết no na. No tuaj ces peb rov trở lại xwb na yom. Ces peb rov mus nyem kab liab liab sab laug xis tom no na. No ces tas tshuav tub nhiệm vụ xwb na yom, ces rov mus nyem qhov mở liên kết thiab. Rov trở lại thiab. Li no ces rov mus nyem qhov kab liab liab thiab na yom, kab gửi hoàn thành nhiệm vụ no na. No ces tas plaub nhiệm vụ na yom. Tas plaub nhiệm vụ ces cho peb mus saib tom lub tài khoản thiab puas tau los ntxiv no yom. Los ntxiv no na. Los ntxiv os. Puas tas mas yog 8800 xwb yom. Tsam no kuv cov ces tau 13600 na. Ces tau tias ib hnub ces plaub nhiệm vụ ces tau 4400 na yom. Ib nhiệm vụ ces 1100 đồng xwb na yom. Ces ua li no na, ua nhiệm vụ ces ua li no ho kuv coj peb mus saib tias lub tuam txhab no cov kws paub lawm los tsis xav cas, cov tsis tau paub thiab no los kuv mus saib na. Mus saib hais tias paub yog yuav vib npaum li cas nyiaj no na yom. Ces peb mus ntawm qhov no mus. Qhov no lub tuam txhab ntawm no ces ib yam lub xi kws tab yav tas los na yom. Tam sim no ces lub tuam txhab ntawm no qheb mus txug vib nees na, mus txug vib tsib na yom. Vib tsib na. Lub no qheb mus txug vib tsib na, mus txug vib yim na yom. Kuv xav mas yog muaj vib cuaj thiab tiam sis yog tsis tau muaj xwb na. Lub no tam sim no qheb mus txug vib tsib lawm na yom. Ces kuv coj peb mus saib cov hais tias ib lub vib một npaum cas nyiaj, vib hai npaum cas nyiaj no na yom. Ces peb mus qhov thu nhập no. Ces peb mus txog ntawm no no ces nws tawm li no tuaj ces cov nqe hais tias yuav lub vib yog npaum cas no ces nyob ntawm no. Ntawm no yog vib một na. Vib một no ces vib ib no ces yog tus nqe no ces yog 350 txheeb na yom. Tus nqe ces 350 txheeb na. Ib hnub ces hais tias muaj tsib nhiệm vụ na, ib hnub ces muaj tsib nhiệm vụ. Ces ib nhiệm vụ ces yog hais tias 1560 đồng ib nhiệm vụ no na yom. Ho yog ib hnub thu nhập, ib hnub hais tias tim tsib nhiệm vụ tas huv si no ces tau 7800 no na, tau 7800. Yog koj ua mus txug ib hlis 30 hnub no ces tau tias 234 txheeb. Ib hlis tsis tau ntau yog cov peev no thiab na yom. Ib hlis tsis tau ntau yog cov peev thiab. Tau 234 txheeb xwb. Ho yog tus nqe no ces tus nqe peb mus yuav vib ib no ces yog 350 txheeb lawm. Ho yog koj ua mus txog ib xyoos no ces 365 hnub no ces tau tias 2,847 txheeb rau tias ib xyoos no ne yom. Thaum peb nqes peev nqes 305 xwb tiam sis lub tuam txhab no ciaj mus txug tias ib xyoos no ces peb cov nyiaj tias no ncig lawv mus txug tias 2,847 txheeb no ne yom. Mus saib vib ob na yom. Vib ob no ces kuj kim thiab na. Vib ob no ntawm no yom. Vib ob no ces, vib ob no ces tias tus nqi yog 1,050 txheeb na yom, 1,050 txheeb xwb na. Tsis yog 500 no, 1,050 txheeb xwb. Nhiệm vụ no ces ib hnub ces muaj xyaa nhiệm vụ na. Ib nhiệm vụ ces tau 3,285 doos na. Ib nhiệm vụ ces tau 3,285 doos. Ib hnub xyaa nhiệm vụ huv si no ces tau 22,995 doos. Ces koj mus ua nhiệm vụ txhua txhua hnub ntawm ib hlis 30 hnub no ces tau 689 txheeb, 689,850 doos na yom. Ib hlis tsis tau ntau cov peev thiab, qhov ntau 600 xwb, tsis tau ntau cov peev thiab na. Ho yog mus txog ib xyoos los 365 hnub no ces tau 83,173,175 doos na. Yus ciaj tau ib xyoos mas yus laiv 60 ntau na. Yus laiv tias 50 ntau na yom. Tam no peb twb muaj 1,050 txheeb mus yuav ne yom. Ces li no na yom. Mus txog vib peb no ces kuv tham txog vib peb xwb na. Cov hauv ces peb mam mus saib xwb na yom. Peb mam mus saib ces peb paub na. Ntawm no vib peb no ces, vib peb no ces peb tus nqi peb mus yuav ces yog tias 2,100 txheeb na, 2,100 txheeb lawm. Nhiệm vụ no ces ib hnub ces tias peb ua 12 nhiệm vụ. Ib nhiệm vụ no ces yog 3,883 doos na. Ib hnub no ces peb ua 12 nhiệm vụ tag nrho no ces tau 46,596 doos na, tau ib hnub. Ib lub hlis no ces tau 1,397,880 doos na. Ib hlis tsis tau ntau peev thiab na, tsis tau ntau peb lub peev thiab na. Qhov tau 1,300 xwb na yom. Tom no tom lub tus nqi ces twb 2,100 na, yog ib hlis no ces qhov tau 1,300 xwb na yom. Ho mus txog ib xyoos no ces lub no ciaj mus txog ib xyoos los 365 hnub no ces tau 17 caum na, 17,700 txheeb na yom, 17,7,540 doos na, 17 caum nkaus nkaus na, 17 caum nkaus, tso 2,100 xwb, tau yog mus txog ib xyoos ces peb tau 17 caum nkaus. Tuam txhab no yog nws tsis txawj tuag tsis txawj ua muaj teeb meem dab tsi no ces xav tias yeej tau thiab na yom, tiam sis qhov ciaj ntev thiab ciaj luv mas tsis paub na, paub tsis tag na. Ntawm vib plaub no ces tus nqi ces yog 4,200 na, ib hnub ces 18 nhiệm vụ na. Ib hnub ces 18 nhiệm vụ na, ua ib hnub ua tag nrho 18 nhiệm vụ no ces ib nhiệm vụ no ces yog 5,000 na yom, 5,185 doos. Ua tag nrho ib hnub 18 nhiệm vụ no ces tau 93,330 doos. 30 hnub no ces tau 2,799,900 na yom, 900 doos na yom. Ib xyoos los 365 hnub no ces tau 34,065,450 doos rau ib xyoos na yom. Nqis peev 40 xwb tiam sis tau 34 caum lawm na yom. Vib tsib no ces Tus peev yog 10 triệu 500, 10 triệu 500 txheeb na, 500 txhiab na yom, 10 triệu 500 txhiab, kim kawg thiab na. Ib hnub ces 24 nhiệm vụ na, ib nhiệm vụ ces tau tias 9 triệu, 9 triệu, 9 txheeb na yom, 9522 đồng na. Ces ib hnub ua tag nrho 24 nhiệm vụ no ces yog tau 233 txheeb 328 đồng. Mus txog ib lub hlis no ces tau tias 6 triệu 999 txheeb 840 đồng. Mus txog ib xyoo los yog 365 hnub no ces tau 85 triệu 164 txheeb 720 đồng na yom. Mus txog vim tsawb ces yog li no na. Li no na yom, tus nqe ces yog li no na, kuv tham rau peb sawv daws paub. Yog paub tsis meej no los cov kis paub ntawv Nyab Laj no los ho lus tshawb fawb cov xu ntawv ntawm qab no ces nws yeej hais ib yam sau xwb. Ntawm no ces yog cov yam hais tias cov qhua no na yom. Ntawm no, ntawm no ces hais tias yog peb cov qhua no na, peb cov qhua no na. Ces ntawm no ces peb cov qhua tau ua li cas no na yom. Ces nws hais tias peb cov qhua nyob ntawm yus qab no na yom, cov qhua nyob ntawm yus qab no ces yus cov tus qhua ib no ces yus tau 10% no na yom. Yus tau 10%, ho yus tus qhua ob no ces yus tau 5%, yus tus qhua peb ces yus tau 3% xwb no na. Các giới được tặng thưởng khi hoàn thành nhiệm vụ, xong nhiệm vụ. Yus cov qhua ua hoàn thành nhiệm vụ, ua tag nhiệm vụ no ces yus cov qhua ib no ces tau 3%, cov qhua ob ces tau 2%, cov qhua peb ces tau 1% thiab no na yom, muaj ob qho nyiaj na yom. Tiam sis lub tuam txhab ntawm no ces hais tias yog thaum kws peb tseem nyob vib khoov xwb no ces peb txawm muaj 101 txheeb tus qhua nyob ntawm peb qab los peb yeej tsis tau dab tsi na. Thaum kws peb lees vib, thaum kws peb mus nyob vib một vib hai tej ko lawm no ces peb cov qhua nyob ntawm qab ces nws ncig vib tuaj thiab ces no ces peb mam tau cov nyiaj ko thiab xwb. Ho ib yam hais tias hnub no lawv ua tag nhiệm vụ tej no ces peb mam peb ho li tau cov nyiaj thưởng nyiaj qhua ko xwb na yom. Yog thaum peb cov qhua thiab peb tseem nyob vib khoov xwb no ces tsis tas tias yog yuav qhua li no na yom. Thaum ntawd ces muaj qhua los ib yam xwb, tsis muaj los ib yam xwb na yom. Ces qhov no ces kuv muab tham li no xwb na yom. Kuv muab tham piav li no rau peb sawv daws paub xwb. Tus nyiam ua no los ua, tsis nyiam ua los tsis ua cas. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua lwm zaj video na.